su ga na ɲa maxa, an bugu silamaxun di. Bane su ga na ɲa maxa, an bugu silamaxun di. Honpo hana, ken ni kanuwa, الشرك في عبادة الله. O giri digamun ken kamma. Na hillandi kahu Alla yi, batiyen noxon di. Digan xannun ŋo, fotana wo, an ma ŋari hari, faren ŋa صلى الله عليه وسلم, yigo ŋa ta da ŋa nanti, إن شاء الله وإن شئت, faren ti صلى الله عليه وسلم, a ti maxa ɲa tenne, a ti Alla di faren ŋa na dunŋe, digame na wa soninko maxa, nanti Alla di faren ŋa na dunŋe, faren ŋa صلى الله عليه وسلم, yigo ŋa ra ken ko nanti Alla di faren ŋa na dunŋe, a ti la, a ti maxa ke ɲa tenne Alla da. Ti duro Alla ga na dunŋe. Parce que Alla da ke ɲa ko annabi da صلى الله عليه وسلم, ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. Maxa ti xunbane ŋa ke dabarini, a ga nta ti Alla ga na dunŋe. Nxa ma ti Alla di faren ga na dunŋe de. Faren kara, faren na mani dunŋe dabarini ke ta. Hari faren bire noxon di dunŋe nta maxa. Surtout annabi kara halle عليه الصلاة والسلام. Annabi fati halle, digamen tano. Donc, fillandin ni kanuwa, na naxankinŋero an do Alla naxa. A ɲaxen ga na dunbu doro, an na wuru katta ken ŋa. O giri digamunu ken xa kamma. Na soro xere xere, modinu ŋa ken di, domanu ŋa ken di, jinnanu ŋa ken di. Yogonu wari kuɲi xason do sanun do hoynun batta, i haju be ga na kiɲe, i na dagi moxon koni kundangani. Donc, an ga da moxon koni fofo danga na hoho ɲa naxanginge an do Alla naxa, an bugu silamaxun noxon di. Ken ni hilla kapeɲe. Maxa moxon ko sere su da. Alla watini kati hulane, an ga na salli an na duyinda. Faren صلى الله عليه وسلم a ti silamin nan duyi men cilamin dangan na to antano Alla nan duwa ke jabini, an ken bayna duwa ŋa kebe ko malike ŋa tina mina watina ame wan kada. An nan duwa men cilamin dangan na to antano Alla na ken duwa jabini an ken da ken cuda. Ken kabante he. Silamin na duwa mundi i men cilamin ŋa. Xoto yin kamare kada Alla ɲaginda. Ke kabante ni ba? La. Nxa daga ti warjaxen ti maxa. An nin ku warjaxe. Awa lemmen ko to yaxini de. An ni lemmen yaxindi. Xo mo waga giri yo ku kubenu koyna xay. O ma dugu to warni kati i kutunŋa. Ken ŋa ken na seren bagandi silamaxun noxon di. Sikkandin ni kanuwa. Sere be ga ti sasa, sere su ga hilla kappen dabarini. Filla kappana. Kubenu ga jinnanun battawo, kubenu ga xursindini jinnanun dawo. Kubenu ga Alla tanan batta, a do hoho gani hilla kappana ŋa, a ga domaxu kamma, maxa a ga modaxu kamma, a ga dabarini biten noxon di, nan cikka ku kamannun pilla kappen di kafiranaxun di, an ken xa bugu silamaxun noxon di, parce que a na xo i ga golle be dabarini, an dunŋe tayya. I ga golle be dabarini, an dunŋe tayya, Alla an ti a haramunten ni. Sere be do seytane ga na ɲa waliya, Alla contre ŋa, an toxa ɲimme. Donc, nan dunŋe ti ku gollun ŋa, halaki ɲeni ken ŋa, an ke ɲimme xa, a wa an bagandi silamaxun noxon di. Naxatandin ni kanuwa, sere be ga da simma, nanti haban dambe, maxa i kun xabilan dambe, maxa kafirinu ku luwa, ken ɲan pasu faren luwa ŋa, an ken xa ɲa kafirin ŋa. Nanti ken ɲan pasu annabi do kebe gari. Ke wo maxa. Soninko ŋa o wa ke noxon di. O no moxon tu de. An pay seren ŋa Alla sasa. An ga na ta da ke kabanten ni Alla da ke kaba. A na ti yo, e go Alla ga da ke kaba. A ga na mulla no habanu kille ke xa bondi ya ba. A ga na mulla no habanu xalle ke xa bondi ya ba. Yo an ga na mulla na Alla xalle ke xa bondi ya ba. Bane ke ɲan bonno de. Sasa o nan ken tirindi an ga kebe bondini. I ti Alla ti ke kabanten ni. An ken ti a ga kun xabilandi a ma kabe. Yo sasa o nan tirindi kebe xallen de gantingani. An ga na tan paba xalle. O nta har sikana an kafiraxun noxon di. A ɲa kafirin ŋa. An ga ti Alla xalle. A ɲa silamin ŋa. Kun ŋo maxa sasa. Hilla kappen peti bane, kubenu ga foyini, faren dan ke kite. Ça veut dire que seren na halalen parami seren maxa. Na halalen laga na ɲa ho haramunte, an dan du ka ho Alla yi sariya noxon di an toxa ɲimme. Nanti ke ni halale, ke ni harame, Alla bane na ken dabarini, a da ga da autorisation kini faren ŋa صلى الله عليه وسلم. Ken dangi halle sere su ra nta tini ke ni halale, ke ni harame. Ken pa hukuma xa kara. Katini jare ɲi, katini sakke ɲi, katini gawlo ɲi, katini fine ɲi, maxa a ga kunni, o ku ma duro a ga kun xusullemme yaxini, donc ho sirento naxa, donc hibe go naxa, a ma ɲa. Donc a ga minute déjà ho sirenta xa naxa, a ga da digan bure ko. A ga di, a ɲi meti sere be da ho sirento naxa. Mais xa da ho bure ke buguna, a ga na ho siren londi. Sere ɲimme a kitini i du kamma, ti ho bure ŋa na ɲi xanta to, an ke ɲimme sasa ho sirento naxa. Awa ho sire ga nta sere be do sere be naxa, laxara kota, a ga toxo me de. A ga toxo me de. Parce que a ga da lada kebe, a ga da yitunde ɲa kebe kamma. Nanti o da keno ndaga nginge ŋa o do me naxa. An ke ɲimme sasa ho sire he, a ɲa kam moxo. Ha? Nanti kati fulani, a xa ma droit ku xusu lemme ɲaxini, a xa kunduru yaxarin xoren bane a yaxini. Konda kaba. Fare ɲanta haramteni ba, ma Alla nta haramteni. A xa kun xabila ɲanda kaba. Donc, Qur'ana kurumba do annabi ɲin kurumba na a xa kun maxa. Kebe ga heti Qur'ana do Muhammadu wa. Donc, ke heti kille. Donc, sasa nanti, hore ma droit jare yaxini. Hore ma droit kome yaxini. Nanti hore ma droit sakke yaxini. Ku yimmenu durunŋa. Problème ŋani kebe, kebe yimme xa gara diminan talla londi. I xa gara ku soro raga ni loxowa. Nanti jare. Migati ti ɲaxamala, ɲaxamala. Soninkan digame ŋure bure ɲani, an ga na wure analyser ya. A xa wa mala ŋure tuwa. Mala ŋure ni an ga kebe ragana, sasa an ga na wulle laga, sasa maxa an ga na hune laga gunne noxondi. Na ɲa mani, na ɲa mala ŋa ga da n batte. An ga toxa kunu kunu. I xa gara jarun do sakkun do funonu ɲamaniya, i xa gari ɲa nanti ti ɲaxamala. A xa mala ŋure tuwa, mala ŋure ni sere be ga malina ŋa. Donc, i kunku ɲaxanga noxu su i malinte ɲana no. Mais xa ra wure hay. Bo sasa i ti ku yaxunŋa a kabante ɲani. I menu durun xanta me yaxini. Tandu garanke ŋana me ŋari soxoba ŋa maxa kuɲi de, maxa ŋana n kite la kite nda an journée bono. An journée gabe bono, an do garanke ma me ŋari yo. Journée gabe bono, maxa an do garanke ɲanda me ŋari. A? I gara ɲillande aéroport ŋa kota me an do garanke ɲanda me ŋari. Mi gara lo kaso ŋa an do garanke ɲanda me ŋari. Yo problème xa gani kebe sasa, an ga habanu yogonu ɲini kun xani garan kuɲeyi, i kun xarage na ɲada keta na tu nanti Alla yimme an na digamen koni da de, nati wallahi an gara kebe ko watu nanti tonŋu ɲana Alla xalle ɲani. Nxan ke ma ɲin pabanu maxa nta dabarni. Le ɲaxarun toɲaŋunten pay kanun noxondi. Le ɲaxaren po gabe hay, i toɲaŋunten ŋa kanun noxondi. Le ɲugun po gabe hay ke, i toɲaŋunten ŋa kanun noxondi, konto yaxini, do habon dan ke lada burin xabla i ga mala kamma nanti habanu kille, i di habanu kille lage da haso annabi kille. A yaxu ma kabe. An ga na garanka yaxaren kita, a yaxi har banen tay. Har banen tay. Nanti jare hina sakke. Wallahi Soninkara ladani, anta kitabe di, anta sunna di. Har bane. Tay men tawre. An ni tirindi gara la silin kita noxumbe. La silin tay. Donc, ke gabe, la sili gantay, o kunta golli ti kenŋa. An ga na jare yaxaren kita xumbane, a yaxi har banen tay. An ga na taga yaxaren kita a yaxi. An na li taxa kara ɲimme, a na kanŋen taxu marton kamma, an na hulama ɲa, an ke ɲimme na sampa, an na xampa ɲa, an na illa dangani. Manna di. Annabillahi Dawuda nti tage ɲaɲi. A ma ɲimme ke katiniya. Annabillahi Zakariya nti minise ɲani, kordo ndabara na ɲani. A xa kuɲan poranta kunŋa ba. Yo problème ŋani kebe xay, i ga ti kubenu ni tago, a di i ga ti kubenu ni jaro, a di i ga ti kubenu ni sakko, kuɲumenu xa nta xa mulla kete ga baki xalle kedi. Tonŋun ni i na loxo, d'accord, an ta tu, nxa na tu a ɲimme na ti tanga to xa loxeni. Diminna ho bure. I malina i do maniya, ɲaxa ŋa na dabari kamo ko lebe ga kinniya. Ladanu wa ni, an ta ho kitta, an toxon na bono, deben golli ɲa mexenten cu, i na su timbaxa kun kamma. Deben poxote su a xa na dabarini. E xa daga ɲaxamala nun xiri. E wa an ken, an ken tu ɲaxamala bane ya, an ta gilli ɲimmendi. Ɲaxamala nta torono ku maxa. Yo a ga nta torono an ken maxa, a toroni Alla maxa. Ɲaxamala yaxu ma kabe. Yo, i ga na xa loxo, a xa minu xa maxa du loxo. O garni lagari katta kebe, digamen ga kebe kamma, i ga tini kubenu xa da nanti komo ɲani. A xa wa komaxu ɲimme tu, Soninkara komaxu ɲimme hiti komaxu. O ga na ti komaxunde, Soninkara komaxu banen tari sariya ŋa ra a dagandi. A su hore. Déjà i me o ga kiye kebe di me komentano. O ga kiye kebe di lenki. Komaxu nta existene. Problème xa ni kebe. I ga ti kubenu xa ni komo ŋa, i ga na ti kun xa mbugu komaxun noxondi, kun xa nta xa dungene, i xa toxi loxoyen noxondi. Sasa, i da lenɲaxarin gabe bonondi, nanti an ke, ke ni kome ɲe, an ma droit an da ga yaxini. Alla an da ɲa kome ba, man ke ɲa an da ɲa kome. N gira jike ga na ti sere ni kome, Alla an da ɲa kome ŋa. A ga watu kebe ga sere ɲaana kome ŋa killi baane ni, mais o da jaganden dabari Soninkara komaxun ta hoho kamma. Hibe ga sere ɲaana kome ŋa, ça veut dire que sasa o ku ga na ɲi yernane. Kunda be hayo karanŋa. O na misale ɲa kinna xe, o wa Vigné yernane. Villeneuve Saint-Georges hayo karanŋa. O n daga katta Villeneuve Saint-Georges ko ŋa, o ni xiri katta silamaxu ŋa i n bara. O li kamma, o ni gajati kaha ŋa, o ni yaxundi renmu laga. I ga bara silamaxu, i ga dunŋe kafiraxu ke be, o di ɲa mana buru ŋa, i ɲa komen ŋa. Soninkara komaxu na ke ya kamma ba. Killi bane na sere ɲaana komen ŋa kafiraxu. Mais dulle ɲani ŋa, honta maxa la sama lilli taxandaŋani i da ɲa kome. Soninkara komaxun pay kuwayi, mais kunta existene. Inta existene. An na sere ɲa komen ŋa, Alla ga ra ɲa komen ŋa de. N ga da n ci ka Alla ntini ke haramunten ni, sharia nati ke daganten ni. Mais o kuwan cage tini ke haramunten ni, ke daganten ni. Mais en tant que Alla ga ma ti ho ho haramunten ni, ken ta ro no kuma ga harame noxondi. O kun tara do sere ladai de. Sere haban damben to kuma ga de. Faren ti sallallahu alayhi wasallam, "كلكم من آدم وآدم من تراب." Axa su gilli Adama, Adama wo gilli dore. Kebe ga na sere ɲa kome, Alla na sere ɲa na kome. Alla ma ɲaxamalaxu ko, a ma gawlaxu ko, a ma hinaxu ko, a ma sakkaxu ko. A ma fofo ko. N ke me hay jari yaxarin ciri bane mundi na ke ɲaxi. Comme ça, ken di ke hinu na timme. Mannari. Har banen tay. Ta kabanten ni. A ɲa nda kaba ba. Alla nda kaba, man ke ɲa nda kaba. Faren da digan bane kono dangane. A ti, "من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه." A ti laxara kota sere be haban dambe ŋa nan toxo halle an gollun tan dangini de. Donc, o da tu nanti janka, an ke ma soninko ŋari, an paba ga na kara i tini mani, est-ce que tini na ka an kisma mawunde ya jamaŋa? An kisma mawunde i me ɲa xotu ŋa, an ke nta ke moxo do, i tini i ga tini na kaw kebe jamaŋa Muhammadu wa ni. Alla na jatigi ɲa annabiya. Yo, a na ɲa ndo annabi ga kille de. An ke mbire duna ke noxonde, Alla ga ti kebe haramunten ni, an ke nti ken ni halale. Alla, faren ga ti kebe haramunten ni, an ke nti ken ni halale. Annabi ga ti kebe daganten ni, an ke nti no. Annabi tin kundu, faren tin kundu, xa i ke nta dungene ke ŋa. An ga na kara an jatigi nta ɲaana annabi ya de, jatiginu hilla na no. Seytane a do annabi. An ga kara kille be kamma an jatigini yere ɲi. Yo, ke ɲa ni faren ŋa sallallahu alayhi wasallam a ga ti, laxara kota soro ŋa ri ni i ke ummatunun di, i ga na ri katta xole ŋa i ga mulla na mini, malikiyanu ŋa tini dangane, xalato, xalato. A ga nta kiɲene yere. Annabi na ti sallallahu alayhi wasallam a ti xadi wara. Malikiyanu na ti, non, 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 faren ti xadi wara i ummatunu ɲa ni, a ti la, a ti Muhammadu, an ke ŋa fati, an ma tu ku soro, i ga da kebe raga, i ga da dabara an palle dina ke noxondi. Ku soro ga da kebe dabara an palle dina noxondi, an ma ken tu. Izen, o na ri katta karagandi. Sere be kebe ga ɲi dinan po bane, an ke ŋa ti no, bo silamaxu ke noxondi, go a ga da ho ko n ke d'accord, n xa ma d'accord ti ke bane. An ga ta ma d'accord ti ke be, an ga da xoni, an maxa ɲi Alla digame ga ni, fare digame ga ni de. An da ken ko doro, an bugu silamaxu noxondi. Nan ta an ke ma d'accord ti ke, est-ce que o besoin da an ke d'accord way? N ke ma dunŋe ke. O besoin an ke dunŋe mundiye. Annabi ɲimme na ŋa ma xi fare na ŋa. Tumundi ŋa ni kebe, nan tolintaxu ti dina ŋa. Komi sere ŋa ni sinxe ŋa ra sasa, an ke ŋa kontan cinxe ŋa la, ay go an xadan ku sampan digin cinxu sa, i go ku si bakki ŋure. An da ke ko doro an ɲa kafiri ŋa. Manini? Parce que an paga tolintaxu ti annabi sunna ɲi. An paga tolintaxu ti annabi sunna. Annabi an ti, islaminun dangane xa da xa sinxu ŋa ra, xa ma xira ga xa gi sina xa ga xawancaxun bagandi a xa do kafirinun naxa. Xa da xa du do yaxarun latondi, a xa da xa do yaxarun bugu me. Yo, an ga na kontan cinxe ŋa la, o ma ho ko nan da ken di de. Ken ni ke ŋa. Mais hibe ga kati du da ga di xalle ŋa ra, maxa ken sabote de. La. An ke ŋa ma katan du dangane an ga da wara. Mais sere be ga kati xalle ŋa la, an na maxa ho ko ken kamanda. Izen hadamarenme, duna ho ho ga di, an na Alla tunu. An ga na Alla tu, Allah subhanahu wa ta'ala, a wa xeeri ɲa wutu, a wa ɲaananda. Yo, yaxarun xa wari, ku benu ga na hijabu londi, ho tanano xa wari, o ga tini kunda munafiqin groupe. Yaxaru ɲa ni kunda hijabu londi, ku banu konto hijabu londini, kuntiya, an ke lemina ma ɲa n cage ke, an durono ke boto di ba. An lemina ma. An ta me sintullu an nan kalin katu an nan bugu sellanga, an lemina ma, ma har xaso an ga duniya na kumi yaxarin xase jurxubu jaraxante. An ga durono ke boto di. Mare me an toxa ɲimmey. I tini ku a dangani munafiqinu. Parce que Allah ti المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. I kunda contraire ɲa dubari. Ho gani golli sirey, i na seren kabana bakka kenga, ho gani golli bure, i na ŋuse katta kenga. An ke na ti seren dangana ni hijabun bagandi. Ti hijabu hiti silamaxu yigo, sere ra wa ɲaana silamiya na toxo amma du bumbu. Alla ga nta du bumbu, Alla xellaga. Ken kiɲe yimme sasa. Na wutu yere na nen nan daga wara Amérique nuwa, yaxarun cage garun kutu, nanti o ku jamanen ŋa sallinde ɲaana no ŋa ni, donc o ga na daga o jamanen ŋa su, a ga ma kayitinun kino, o ga na daga o jamanen ŋa i ni le ɲaxaren callini pour que i ni kayitinun kita, soron cage ke su dabarini. Jamane ke noxondi yo, Amérique noxondi yo. Dingira gabe, na garun kutu pour que di kayitinun ŋa. Yo, xenpe garen ke ŋa, xenpe a ɲimme me maxa garen citi jamane momancuwa. Kayiti ga nta maxa mundi yaxe tana kamma. Nxa ti i tanke nda lemme ŋa na kiɲe i wa sallini konda ko. Konda ko. Sere su ma ko. I sen xoron kanu Alla yi. An na maxa sinqi gume sabote an ke laganta xalle ŋalla. Kebe gere hijabu londi an na maxa sabote nan ta wa boton noxondi. Yo, a ga boton noxondi, an ken xa ga kebe noxondi, an xa nta poil noxondi, o ga tini kebe da ŋa ni tango. An ken xa wa tango noxondi, Alla xa wa an xa ɲa ɲaana laxara kota. Nda amma bambaranun digamen mugu, i ti min ka fusa ɲoma, o ye bore konnaye. Kebe ga n pasu ille nda ŋa ni boto ɲeni, kebe, ille be ga boto ndi, o wa ken ken do kisiye jikki. Manka moxo. Ille be ga sella ŋa, mi sigari mana kare, mana hunti harunna kamma. Awa, n keren jikka sere be ken ga botondi, ken tangante ɲaana, an ken be ga nta botondi, an na kan moxo. An ti ke ken ni boto ɲedi. A ken ken ga botondi, seren ta ŋalla. Ille be ga botondi, howa kitaba. Awa, an ken be ga nta botondi, ke be ga n kita, an ga kentu. An xa nta baka jarabu di. Iyo, an ken ga ma kata wutu, maxa hoko sere da, maxa sere sabote. Et puis après, tumundin ni kanuwa, kortonde. A ga wa kortondanan pakken tuwa. Kortondanan pakke sharia noxondi o ga na kita o na kalliya. O ga na to na ken joppa, Mori Talibi do do man taxa toxo. O wa su xursini. A xenni maniya, haddu sahir al qatlu. Sharia ɲa digamen nke hede. Faren ɲaxe Umaru de ɲaxare Hafsa, a komo yaxare, a komo le ɲaxare nga da korto a ga da to a da kari. Umaru ɲi kortondanon kalliya. Sere su golle ŋa ni an ga soro ɲa kortono. Hasidaxu. Kati di yaqqe liŋeni fo ken ni naxan pata. Kati di maremu liŋeni fo ken ni naxan pata. Maxa ke yaxaren ti mulla fo ken na kortowa. A nin xanu. Sere su golle ŋa ni ke ɲi. Maxa i ga ri ni katta ɲa an be ga korten dabarini. Parce que kortondanan toran na suwa kamma. C'est pour ça an ga na ŋari i ga na ɲi kalle i ga nta kalla joŋudi. Kortondana, an na tagumancu bane ŋa re garama jigaxun tagumancu, a halakinte ɲeni gelli duna. An ga na ɲa ŋalla yeso ke binne ɲeni. Do ma ɲeso nta Qur'ana abada. Mori Talibe yeso nta Qur'ana abada, a ga Qur'asu a da teɲa dari. A ga Qur'asu a da teɲa dari. N xa nanti sondome ke noro ɲa mbugu teŋen kamma, jamais. An ta ɲaana. A ga kebe kamma na bite, a na golli bure ɲa kamma. Ibn Abbas da ke ɲa ko radiyallahu anhu, a ti golli sire, a ti inshirahun fi sadr. A na gijimin lagana a ga yiro a na bakka me di. Wa nurun fil wajhi, wa mahabbatun fil qulub. A ti an ga na golli siren dabari, Alla wa noro lo nan condomen ŋa, a wa noro lo nan ɲaxadun ŋa, a wa n gijimme ke yirwandini bakka me di, a wa n xanu lo no soron condomun ŋa, n xa ti golli buren bayi, aswidadun fil qalb. A na seren condomme ɲa ragana, sawadun fil qalbi, a ga seren condomme lagana, a ga hinandini. A wa gijimme lixini, wa sawadun fil wajhi, a wa yaxadun xaragana na hinandi, wa bughudun fil qulub. A wa n xonnaxu lo no sorondi. Ken ni golli bure, surtout kona kortondana mulla. An ga ra xanu su, a ma ɲa ŋa, peut-être an ke ga ra xanu an paydo yaxare yogo ya an ga mulla na kortonda. Mais a ga ra golli bure ɲa sere su yi, ken kamanta xanna. Abadan. Donc ken balle, segundi ni kanuwa, na kafirunu laga i ga gollu benu kamma ni dema, nan dunŋe ti kafiraxun ŋa, fetinu ŋa kendi, kara wo kuy menu maxa silamaxun di fetinu hilli bane ne, sallu hilli bane ne, nanti gurubun callenŋo, hemman kuntan callenŋo, ke su ni salle anta telle, ma soron ga da du karina tuhullun dabari, donc i na xoranjanu ŋutu, a do na xoron coro na joxu xusu lemmu ŋa nan daga yala do kampallu ŋa, ku su ni finu ya kunta xawa. Gurubu gurubu salle antano. Nanti sina ɲille, sasa 22 septembre n payo kuma ga Afrique noxondi. Maxa 14 juillet mpo moxo France yere ne, ho wa ga ni kafirin feti ŋa, o kuma xawa. 31 décembre, a su hay ke a su kamma i ga fetene, Noël fetinu ŋa, islaminu ɲa hay ke su kamma i ga dabarini, ke su haramte ɲi ni islamin kamma na dabari, ku bana be su dabarinde ŋa, an baka silamaxun noxondi, parce que Alla ga ti o maxa kafirunun jaman gabondi, an ken paga kahiya ni jaman ɲa gabondi. Sayba ne gori katta Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ga ra tirindi, a ti ke ɲi ga ra tegumme ŋutu Alla dangani, nanti mi ga ra ɲogome xurusi ke dingira yi. Faren da tirindi hinu hilli. Alayhi salatu wassalam. A ta ŋa ra ga na xurusindi dingira ke be. A ti dingira ɲi kafirinu ŋa ɲi batini no i ga xurusindi no ba. A ti ayi. A ti dingira ɲi kafirinu ŋa ɲi no lagana sallira xayba. I gi fetunu ɲa no, a ti ayi. A ti donc daga dabari. Donc ke wa koyini nanti janka kafirinun feti, o kuma xa waruna di. A ɲa 31 ŋa wo. An na silami ɲimme mugu sasa, Noël ŋa na kiɲa, a na daga Papa Noël xobo, a na rari, a na daga sapin xobo, a na rari hine tirin palle. A na daga kadonu gaben xobo, a di nari, a ni kini lemine ŋa. Donc o goliɲan kaɲi nda ke kinoyi. Goliɲan kan na raga, i na kullaga i ni kinoyi, o ku menu feti ŋa na kiɲa har doro killen bane, an ta kinna lemme ŋa. Silamaxun di fetinu hilli bane, fare ŋa ri sallallahu alaihi wasallam Madina ko ŋa da ɲi fetinu gabo ŋi maxa. A ti Madina ko ndangane, a ti Alla da sallu hilli kine a ga di haraxa ga daga ni jahilaxun calle. A ti jahilaxun ŋa salle su ga ɲa xa maxa ra su wara. Sunxason calle, a do banan calle. Salli sikandi be wora ga konno kendi juman kota. Komi ken ɲi kara, juman kota ŋa soro benu ga na giri gunnendi ga na ri, i wa maron corno, ken pakati ŋa maron maɲi gane juma mamen juma. Duna linŋo sasa de. Maro ma ɲi gene juma mamen juma. Et puis maro ŋa ɲi gene kabe de, o ku gane ɲi, o ga ɲi xarle maxu noxondi, o daga na turu turu nan daga golli, o daga na golli mundi ken ka noxondi ya. A do gondamme. Peut-être ma maro kutte wa toxo mi wo xilli. O ga ɲi xarle maxundi. Mais lenki lenki a hay. Marun 100 kilo an ga na xobo. 50 kilo a ɲi gene, 50 kilo ŋa poubelle ndi. O ntaxa maro ɲimme yigana. Maro ntaxa yigane. Donc kusuni maniya, Alla ga na tangaye lo o maxa. Kabundin ni kannuwa, sere be ga da simma nanti, hadamaren me go wari an ken dina lawa kiɲene dingira woye, haranga ma faren batu keta, sufi ganko ŋa ken killen ŋi maxa. A wa killi toriqangumun po gabe maxa i xirisuku, i wa tini kiɲe dingira Alla yampa kun maxa, kun na xoyi Annabillahi Musa ga ma xadara batu moxon be, donc i kun xara wa toxoy ga ma faren batu kunnun ŋa. Sere su ga na xirise su wara Annabi place ŋa, maxa an ga ra simma nanti ke xirise, hara ke ŋa ma faren killen batu sallallahu alaihi wasallam, a kaman kisinte ɲani, an bogu silamaxu noxon da ɲa kafiri ŋa. Ken nta sariyan di. Ken ni kabundi. Tammundi ni kannuwa. Nan palle koy Alla dina, an ken ta xaranŋa, an ta xaranŋundini sere yi. Sere be xa ga dabarini, xa an ta dabarini. Soron da, tuwanon da ken ɲa koy ti, an na ɲa duna noxondi soro naxati. An ga kun noxondi, maxa bu kun noxondi, an ga ro karagandin duro, an ga halakiyen di. Ɲa xaranmoxo. Gella an ga hiti xaranmoxo yi, an na ɲa xarlemma. Gella an ga hiti xarlemma yi, an na ɲa terinkandaana yi. Gella an ga hiti terinkandaana yi, an na ɲa kusoro sikki xannaana, an ke an na courage li ga noxun be xa, an na kati demana. Gella an ga nta ken di, an ga ɲa karagandi ŋa doro, an ke do seytaana na dome. An ti mulla, a ɲaŋana an ta mulla, sere su ga dabarini, an ga ken palle koyini. Sere su ga soro ɲamarini katta golli bure, o na ken laxe ŋa ra, ken paramunte ɲeni. Donc, o na ri, Annabillahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, ke be ga passe a di haba naxa, kudo yala damma, o n kati finu lagana, o gi hamunu, o gi tunu. Alla ti, وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر. Ibrahima da dawa njoppi haba halayi. A ti haba Azara dangana, a ti n ke ti an na munonu ɲa raga na bati kamanne. Na Alla toxo ba. N baban ke yaxin ŋa moxo be, an ke nda n coro ko a xa sankunte ɲen de. A ga kille be kamma, a ma ɲa. Du koy go a ta danga, يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. A ti n baba, a ti maxa seytaane killen batu. Seytaane ɲa Alla n kutana yi. Alla ti, ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. A ti adamarenmu, a ti maxa gongo nan ta xa maxa seytaane batu ba. N ke ti Alla da seytaane raga na xata do haba Adama xonnaxun batte. A xa kunna jika ken seytaane lini killi sire koyo ku nan to na dabari. O kuma yille xari gajalle ma tana su kita, o do Alla xonnen do yimmenu xonne ɲan kayna yille xari na Alla gaja. Alla ga ra kebe halakindo kura, o do ken ɲan kayi, na yille xari na Alla gaja. Alla ti ken moxo wa ni, وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض ليكون من الموقنين. A ti ken moxo sana ne ɲani, i ga da raga na kammun marayen poxoren ŋa, puissance be ga kammun noxondi, sembe be ga ŋiɲen ŋure na koy Ibrahima puro yala damma, a na ɲa maniya, a na ɲa dankanaxunten ŋa. O nan sigi yere nane, o na hinu hamundi me. Tawhidu noxondi, sere ŋa na ɲa di maxa kanu. An ga kanu jinnay su, ma an ga kanu modin talibey, an ga kanu hilla kappanay. Ce qui veut dire an ta Allah tu harsa. Tawhidun ta maxa. Dankanaxun ga maxa suwa nanti, Allah ga ti hohonin kita wurin kalle ke naxa kentin putun. A ga ti hohontin kita wurin kalle ke naxa kentin kita. Ke dankanaxun ga maxa an kanna kotanay. Mais Allah, sere be ga na ɲi tawhidun kamma, Allah na dalle ya kinna ŋa, an ga nta cigin noxun be Allah ga nta kanna de. Sere nta ɲaana kundu ŋa Allah ga nta dalle koyna ŋa nanti da ŋa dome wo. Allah nta xefare su xeyini. Nanta na xefara naxun dabari Allah ga nta kabako kinne ke be a ra ga tangana xonnu. Wali su xanta di, ke be ga sikki ti tawhidun defande ŋa nanti na tawhidu ɲa koy soro ŋa na hilla kappe ga bugu soro maxa, nanti wa sikki ti ke ɲa nanti Allah nta ta sigira ke kinne ken ta no. O na jatel laga. Qur'ana noxondi. A ga ma ŋari Hudhudu toxon ga ro Qur'ana noxondi. Allah da darja ŋurigi yelingen peba. A toxo li Qur'ana di maniya. Parce que a da tawhidu ɲa defa. A ga ri na Saba tunka yaxaren di soro ɲi ga sujudini kiyen da, ken da sondome ke toro. A ti pour que i ga nta sujudini Allah xore be ga ni larsi kama. Ke be ga fofonten do ho banganten tu. A ga xeerin bagandi kamuno ŋiɲendi. Mandi ga nta sujudini ken da. A da Hudhudu toro. Allah da toxo lo Qur'ana noxondi. Wulle. Wullen toxo ma ro Qur'ana noxondi. Mais a ga watu hibe ga ra wulle ke toxo lo Qur'ana noxondi, Suratul Kahf. Parce que a do tawhidun gumu ɲaana dome. Honnan xaw ku benu ga sigi deben noxondi i ga ti i kunta hillandi kappa Allah. He ke be ga ligi debi gumen da na dabari. I bogu i daga nan daga ro gidin kummen noxondi. Wullen pa ya ŋa na toxon xara, harfi ba, harfu sikki ya ŋa na toxon xara, Allah na 30 baraje sahanda, et pourtant wullen xa na ga ni da xallo xolle noxondi, an na yanqi tanu ɲeri tabane, an na ke ɲa ti dore. Mais wullen toxo lo Qur'an noxondi, an ga na xara, an na barajen kita, Allah da ken wulle darjan ŋurugi maniya na ro Qur'an noxondi. Parce que a do tawhidun gumu ɲa ɲi dome. A ga hino soro ku benu bate, tawhidun gumu ɲa ni, ken ɲa n cigi a toxon ga ra Qur'ana noxon kita. Donc, o ku xa hay. Ken tawhidu lenki, o ku sangati ken ɲa. Donc, Allah subhanahu wa ta'ala, n ga giri Sheikhul Islam Ibn Taymiya ke be toxon ko naxara. A do kortondano n ga katime, i ga ti warono imbendi, kulla ho dabarni, sere ra nta dabarni. A ti xumbane xa ga na ho dabari, wa dabarni. Amirun ta dangane a ti, Ahmad, a ti maxa i gollen dabari de, a ti dalle ɲaana ko maxa, a ti hontanke maxa de, a ti no, a ti maxa kanu. A hagari gundon ko, an ga na ŋari sere be ga sikki soron kane, a ga yimben kummu, a ga ro na noxondi, yimbe ke ga hatel lagana, a ga xarini a xa maxa, a ga ho dabarini nanti xomi force ŋiya. Maxa ho tana ko de, xati xa da jinten do bine girili to, o nan palle, o nan pate ke yankan na lo yimbendi. Galla ga dungane. I na dabarin do maniya. Ibnu Taymiya rahimahullah, a ri sekere lagara jaga janka, janka hantankatoye ɲeni maxa a do almeti jurwa. Hantankatoye, a do almeti jurwa, do lemburun pate. I da kuɲa raga ni kawma me ni kawandi, sasa na kencu si i hatenga, xoma an ga na pétrole laga, sasa an ga na joxo mexen kamma, an ga na imbe ke a pétrole kere kana ma pétrole ke ga mbina ɲime. Mais est-ce que a ho a ɲana mexe ke ba? A nta hari bane ɲana mexe ke. A ti sasa, i ga ri, wurondi a da istikhara ndabari, a da istikhara ndabari, nanti xumbane, Allah na koyiya, ku ga ri ni golle be dabari, i na mulla na tawhidu ɲa defa. I ga na ro yimbendi, est-ce que i ra warno? Allah ta dangani, i ga ro yimbendi sullo, n ga ra yimbe ɲa Ibrahima kamma, moxo be bardan wa salamani wa ɲaana n xa kamman kundum. Allah bane ke yan de. Ibrahima da tawhidu ɲa defa sinŋutu. Allah da defa, mama defa. A di korencu xonno ngira xanne maxa i kata daba. Donc sere su ga tanna tawhidu ɲa defana maxan palle hay xonne, an do xonne hammi me maxa saxu. لا تأخذه سنة ولا نوم, wa an korosini. An ken xonnon ku i kun i golli burun dabarini ni burno i ga daga na saxu i wa xenxene. I kun ŋa xenxene. Nxa kebe ga larsi kamma ken tinta tigono janko tina xenxe. Maxa joti kun ŋa. Donc ken noxondi. A ri, i xirise ke ga ri a ti mani, a ti o do billa garno sasa, a ti o na vinaigre liti sasa, o suno hate ɲanqitay, a do jinte, a ga o no kitte londi yimben noxondi. Xirise ŋa ma dunŋe. A ti no. A to na wara o na hakati tana dugu, lenki xalle lanta gemme. Donc i na soron nan bar nan ke to kudi sunta bana ba. I kun na mani tana gundo kita kebe ganto ku maxa. Sentan killuwani. Nxalla ganno di kanda. Ken palle, Ibrahima, فلما جن عليه الليل, haqqat be wuron garo. A ga mulla ni soron xaranŋundi dawa bil hikma. An ga na daga kara. A ga debe noxondi, an ken na maxa ɲa nan ta an da sunnan pamu, an da tawhidun pamu, an na laxa debe noxondi. E a ga kebe dabari ke haramte ɲi, a ga kunni jahannaba dun ko ɲi, a ga kunnan kundu, a ga kunnan kundu. I ga nan da ma da an paba kata baka debe ni sere ma dabari, a ɲi me da dabari. La, maxa ken dabari. Maxa ken dabari. An ga na daga, an na deben coro ta xoto ɲa hayini hila. Yo, nta ke secret konno sunu après gollu ni bono. An ga na daga an na deben cere ta xoto ɲa hayini. An do kuɲen masala ŋa xa na gemu. An na doronden dabari. An na xirise suraga an na doro. An ga na xirisu laga an ga ni doro, an ke ga na ri misire noxondi an ga na hoho ko. Soro benu ga na ti wa digamu nan kotuna, ah, lemine ke xara wara de, xara wara. A ri tonŋu ɲaana dome. Ken na ɲanda goro xurxute ɲanda ho dampira kundi. Hadamaren me sorin konti nan tanga horno lakke beri ke lakke yaguna ŋa. An ga ra seren doro bana an da ɲa komen ŋa. An ken na maxati an ken da tawhidun pamu doro, an ga ri an ta soron xilli ti hikma ŋa, fo ke an nan gotowa. Fare ɲi xirni ti jikku ŋa, a ɲi xirni ti digan xanne ŋa, a ɲi xirni ti nabure, mais fo ke an na killen cuwatu dawa noxondi an ga xawa seren xilli. Yogo wadi an lawa ken kaman nene na kita ti nabure ɲi. Yogo wadi Allah ken kaman kitana ti digame. Yogo wadi muɲen bane nan ken kaman kinna ŋa. Bo kusu wadi, an na kusu hamunwa. Nga Ibrahima hay soron xaranŋuni, wuron garo ke da, a ga ra sane ŋari, a ti ke sane be he kamunde, a ti ke yani ke Allah. I ke ya ke batta. Ken na ɲa soro kuwa mono batten do hoho. A ga mulla ke tani xaranŋundi, a ti ke na ke sane a batta. A ille nga kare sane nga sanki, a ti ken ta Allah mulla, Allah be ga sankini, a gidu koyni komen ŋa ga ille ne sankine, i ken ta ke batta. A da wara xari xaso nga bugu. A ti ke hayde, ke xaso ani ke kaman ŋa. Xaso ke ani ke kaman ŋa. Xaso n xa ga sanki, a ti ken ta Allah mulla, Allah ke be ga sankini kaman ŋa. A ti soronda, a ti Allah ga min kanda su, n pay ɲaana soro sankunton ŋa. A hina mani kuwa, a hina kuwa sankuyen xaranŋundiya i taxunte. Na toxo ti a mi ka, a mi wutu ti toxoy. Ken balle, kiyen ga bugu, a ti kiyan punu sanen xado xason cuwa kiyani kaman ŋa. Kiyani kaman ŋa sasa ki kena kiya batta. Ken xa ga sanki a ti n coro, a ta xa ga hohora gana xa ga kappa Allah i ke barinten ŋa bakka xa da ko a xa gollu kusuy. I barinten ŋa bakka xa da xa gollu kusuy. I ken ta xa gollu ku mulla xa Allah ni ku inti mulla lenki, inti mulla xumbane. Donc ken balle a ti, "إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين." A ti keta ken ke i ke di jonko i kammon kaman do ŋiɲen kamma kebe gara kampato ɲeri do ŋiɲen pato ɲeri taga. I ken taga Allah subatta kenga. Ngeran cikka an ga na ɲi kamannen koyini puissance nga kebe ho ga nan kita, la same ga nan kita kebe raga ho bakkan kamma an nan xawa nan jonko i ken kamaɲe. An nan ji kello no keɲe di. Donc a ti ke di kama Allah ni kebe gara kamundo ŋiɲen taga. A ga killu ku i telongo Allah i ɲenge tenga bakka a ga killu ku su i ke do hilla kapananta kille. La maintenant gollen paga girimene. A gara ke ko. Ibrahima dankara ko ɲana maxa. A ga ti kamun kama no ŋiɲen kama na mulla na mani koyya. A ga kun kama no ku i da mani xa taga xa gan xawa xa ji kello ni kam. A ga mono ku benu batta. I da mani taga. An ga ta Annabi Ibrahima da ide ŋutu ni su tanun kutu ni kittundi xannun kutu. A da ide ŋutu a da jongi xirsi xoren xannen ŋa. A ti peut-être haqila loxo ku i ga na ri i na simme. I ga ri Allah nuku, i ti ko anda ke dabari to ku Allah nuŋa. Annabi Ibrahima ga ke dabarini, ken da ɲa mahar ɲa xirise, leminan ponnan xaye. إنا سمعنا فتى يقال له إبراهيم. A ga tawhidun gejengen joppana, a mahar kiɲi yugun place ŋa. Leminan buccinne. Sasa, an kama nunda mani taga. I ga ra xiri ti Ibrahima i ta ɲanda ke dabari, a ti ayi, a ti Allah xore ke haga butu mene a ga ra holle muku su soppi. I tan tongono mene. Après, seytaane ri katte i ta sangana ta xayya. I ti Ibrahima an ke ɲime a tunanti ko Allah nun ta digamunu. An ke ɲime a tunanti kun ta digamunu. Et pourquoi an ga ra ke golle dabari? Ibrahima ta xa kunna hon batta kebe a xa yimenu ga sekke. A xa yimenu gi dabarini. Himenu ra ganta ho suruna xay. Kenu xuwa, farin cay banno yogo ana nungana toxone Abu Zar al-Ghifari. Radiyallahu anhu. Abu Zar al-Ghifari, a ke ŋa la ɲi gunne ɲa de, a ga daga na salla dangani, a na bugu kanun noxondi, a na daga salli Alla ke da nari. Kota yogo ya garni, salli kati Alla ke, a da ɲi tunun pilli wa Alla ke karaŋa, tunu kuro ge nan busi Alla ke, ke ŋa ɲini jinŋa tolli tollini baka Alla ke in kollaŋa, a wa yanqana wureraŋa. A di karan pa, a ti من ذا الذي بال على الإله المعبود. A ti ko xa n busi ke Alla, i ga Alla be bata. فإذا بثعلبان يطوفان حول صنمه. A ra karan bayaxen ŋa, tunun pilliya, i wa yalanŋa. A ti رب يبول ثعلبان برأسه. A ti Alla ti tunen na busi ke ɲinkollan kamma, Alla bere ga nta du de fana tunen ga busini ke ɲinkollan kamma. An ke ŋa xursini ke be da ŋa fo kan ke ɲan xursinda, an ke ŋa ma xursinda, ay men ta ho kita. Ken ni Alla ɲa sere gi jikke ro ken kamma. Abu Zarri ti, aha, a ti Alla be tunu ŋa busina kamma ke, a ti c'est fini. A ti, لقد ذل من بالت عليه الثعالب. A ti Alla loxe koy tunu ŋa busi Alla be. برئت من الأصنام كلها وآمنت بالله الذي هو غالب. A ti hoho gani Alla tana i da su toxono, i di finun kini Alla, i na Alla bane batta. An ga hilla kappe, an ga tawhidun killen kamma, maxa an palle hay doma, maxa an palle hay jinnagume, maxa an palle hay morin talibe, i xibaru ŋara. Maxa kanu ku digamuy. Annabillahi Ibrahima. A soro li ke ta, i ti Ibrahima an da ke debaro ku Alla nunŋa. Ibrahima da koyi, i ke Alla nda kammun do ŋiɲen taga, xoma a di xirise ɲimme Namrus ga ra me kita moxon be. A ti ke wa seren kalli, wa seren birani. Ibrahima ti Alla wa seren kalla, a seren birani. Ibrahima ga mulla ke ta na ra kente ga ti Alla warinti kiyen ŋa bakka kin bakka ŋa, an xa da ngiri ken kan na ŋa bona ŋari.